Nada, nos ha entrado una llamada de que había saltado la alarma de incendio del hotel y sí que lo que nos ha llamado más la atención es que al parecer habían olido algo de humo. Y por eso hemos venido todas las dotaciones, pero se ha registrado todo el hotel de arriba y abajo, junto con personal de la instalación y del de mantenimiento, y en principio se ve que ha sido una falsa alarma. No hemos detectado ningún tipo de incendio ni nada que haya podido generar el salto de la alarma. Desconocemos. Todo apunta a que ha sido un fallo de un sensor y por eso le ha saltado la alarma de incendio. Como precaución, cuando ha llegado dijo que había desalojado a Sí, el personal de la instalación había desalojado a los ocupantes del edificio por precaución hasta que verificáramos que realmente no había ningún riesgo para ello. Todo resuelto, luego se hace alarma. Todo resuelto, claro. Estávamos a dormir e o alarme começou a tocar várias vezes e evacuámos o hotel e a partir das pessoas já tudo bem. En redes